ជ្រះថ្លាអនុមោទនា Ukāsa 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 ខ្ញុំសូមវន្តានៅព្រះឈ្នះមារទាំងប្រាំព្រះអង្គ សូមយាងបារមី នៅនាកំឡងទីឋាននេះណា ព្រះកុកុសន្ធោ ព្រះកោណគមនោ ព្រះកស្សបោ សមណគោតម ព្រះមេតៃយោ ពោធិសត្វថ្លៃ ព្រមទាំងព្រះធម៌ជ្រជើបវរ ប្រសើរពេកក្រៃ 84000 របស់ចិនស្រីទីតីរាល់អង្គ ព្រមទាំងព្រះសង្ឃប្រសើរសត្រង ជាបទព្រះពុទ្ធលះកាត់តណ្ហា ខ្ញុំសូមលំអនអនកាយវាចា ដោយតេជៈខ្ញុំលើកហាត់បង្គំព្រះត្រៃរតនា សូមកំចាត់បង ទុក្ខសោករោគាវិនាសទៅវង Imehi dipathupādisākārehi buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ pūjayāmi. Mātāpitādīnaṃ guṇavantānañca mayhañca dīgharattaṃ atthāya hitāya sukhāya. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandāhaṃ Taṃ pattabbaṃ saṃvarantamāha buddhe yo khalitadoso buddho khamatu taṃ mamaṃ. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhammañca dvividhaṃ varaṃ, dhamme yo khalito dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca duvidhuttamaṃ, saṅghe yo khalito doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Vandāmi buddhaṃ bhavapāraratanaṃ, tilokaketuṃ tibhavekaniyataṃ, yo lokaseṭṭho sakalaṃ kilesaṃ chetvāna bodhisajjanaṃ anantaṃ, yaṃ nammadāya nadiyā puline ca tīre, yaṃ saccapāṇagirikesamaṇisālake, yaṃ tattayonakapure munino ca padaṃ, taṃ padalañjanamahaṃ sirasā namāmi. Suvaṇṇamālike suvaṇṇapabbate suvaṇṇakoṭe yonakapure nammadāya nadiyā pañca padavaraṃ dhanaṃ ahaṃ vandāmi dūrato. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasirassa pasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihaṇasaparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro Te ācameyya apaccavekkhetvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sahitaṃ samanuggāhiyantā, ūnahassa paṭighātāya, taṃ samaggassa viyathātapasiriṃ sabbasambhāsānaṃ paṭighātāya, yāvadeva attabhārasayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ācameyya apaccavekkhetvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhārā paribhuttā, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābhyādhikānaṃ vedanīyānaṃ paṭighātāya, ajjhappaccāparamattāyāti. Yathāpaccayaṃ pavattamānā tiyātamaṃ vedayitaṃ cīvaraṃ tathūpabhuñjako ca puggalo tiyātamattako nissatto nijjīvo sañño. Yathāpaccayaṃ pavattamānā tiyātamatthamevedayitaṃ paṇḍapāto tathūpabhuñjako puggalo tiyātamattako nissatto nijjīvo sañño. Yathāpaccayaṃ pavattamānā tiyātamatthamevedayitaṃ senāsanaṃ tathūpabhuñjako ca puggalo tiyātamattako nissatto nijjīvo sañño. Yathāpaccayaṃ pavattamānā tiyātamatthamevedayitaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro tathūpabhuñjako ca puggalo tiyātamattako nissatto nijjīvo sañño. Sabbāni parimaṇāni cīvarāni ajigucchanīyāni imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyāni cihāyanti. Sabbo panāyaṃ paṇḍapāto ajigucchanīyo imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyo cihāyāti. Sabbāni parimaṇāni senāsanāni ajigucchanīyāni imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyāni cihāyanti. Sabbo panāyaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro ajigucchanīyo imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyo cihāyāti. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi yāvadeva sītaṃ samanuggāhiyatthāya uṇhassa paṭighātāya taṃ samaggassa viyathātapasiriṃ sabbasambhāsānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsāparatāya brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso Paṭisevanīyeva devasetaṃ paṭiggaṇhāya uṇhahañca paṭiggaṇhāya ḍaṃsamakasaviyatā tappasīlañca pasambhānaṃ paṭiggaṇhāya yāvadeva attabhārasayavinodanaṃ paṭisallāma maramātaṃ paṭisaṅkhā yoniso gilānaṃ paccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi yāvadeva uppannānaṃ veyyābyappikānaṃ vedanīyānaṃ paṭiggaṇhāya ajjhabbañca paramatāyāti. Titayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo puthuvipabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ puthuvipabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu bodhiyā namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā carati esanā. Titayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo puthuvipabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ puthuvipabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattaṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu bodhiyā namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro viharamakappayīti. Jayaṃ devamanussānaṃ jayo hotu parājito mārasenābhi kantā samantā dvādasayojane khandhamedhā aṭṭhāna vaḍḍhaṃ chetvāna cakkhumā bhave bhave saṃsarantā dibbacakkhuṃ visodhayi pariyāpannā disādhanaṃ hitāya ca sukhaṃ Tekkecaṃ visodhetvā parattantāṃ paṇamāhi. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe dhammā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Okāsa vandāmi bhante bhagavā sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ ātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Bhagavā sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa dviratayena kataṃ bhagavā sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa khamāmi bhante, vandāmi bhante bhagavā sabbaṃ aparādhaṃ me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ ātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ ātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa dviratayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ bhante. Ukāsa khamāmi bhante, vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ ātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ, rakkhantu rājāno rakkhantu ñātiyā, rakkhantu pāṇino, rakkhantu no saddhā. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhantu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Ciraṃ vatayaṃ kāyo pathaviṃ adhisessati, chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kalaṅkaraṃ. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. សូមជូនកុសលចំពោះទៅដល់មាតាបិតា គុណគ្រូឧបជ្ឆាយា ចា គុណញាតិកាប្រាំពីរសន្តាន ជីដូនជីតា រស់នៅក្តីណា លោកម្ចាស់ចែកឋាន សូមជូនមគ្គផល កុសលកម្មការ សូមសុខសេនសានដល់ឋានផុតទោស Yaṃ kiñci kusalakammam kattabbaṃ kiriyaṃ mama kāyena vācā manasā cetasā sukataṃ kataṃ ye saññino atthāya ca satthā asaññino kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Ye taṃ kataṃ suvatthitaṃ dinnaṃ puññaphalaṃ mayā ye ca tattha na jānanti te vyakkhatvā nivedayuṃ sabbe lokamhi ye sattā jīvantā Ahetukā manuññaṃ kusalaṃ sabbe labhantu mama cetasā te. Anumodanī.